Ngetwa Mathithia, uro bwerwe ni Maureen Kome, na ngetwa Phineas Imana. Nteto cia ruthaimwe ikambiria thaa icio ciongwa. Mukarigiti wa gikundi kia athinjiri kia Meru nikio Meru Pastors Forum, Bishop Edward Buria, naugite gwitika Rais William Ruto agetikiria, kethira agetikiria nkethi bukareta mbicha inthuku kiri nthiguru ya Kenya na kwonania ati muntu acindwa kia kithurano no kiendwa na akethira akinenkairwa utongeria. Nae patiri wa kanisa ya Catholic, Father Kaberia, nethirite akiongera na kwa maandamano ya noka yakethira agita na mbere kuthukia uchumi bwa Kenya. Gaitano kau, mubunge wa North Imenti Rahim Daud naugite Raila Odinga nabati gwikirwa mpini nontu naunite watho. Mwaniki twa ndeto Muthuri Muriuki na utwambirie cio. Nyuma ya ngwataniro ya Azimio iria itongeretue ni Raila Odinga kwithirwa bathithitie maandamano ntuku ya Jumatatu, na nkuruki bau bakethirwa bagita na mbere na maandamano jaja, nandi utongeria bwa kanisa batongeretwe ni Doctor Bishop Buria ibachumiritie na kwithirwa bakiuria mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto akeja kwithirwa agitikiria handshake ndene ya Kenya, nontu untu bubu bwomba kwaa kironda kitiumba kwora, o thaira muntu aracindwa akethirwa akireta ndwaa ndene ya Kenya nikenda atonya thirikarine. Iromba riakwa iri riri, tutikwenda ku imagine, and this is very important for me ku state buu, igwite na mbere kwaraniria, Ruto naranirie na antu bonthe, indi handshake ari, no mwanka culture iu, no mwanka tumi break. Twarega umu break, miaka 50 kuuma narua iganenkanwa kuuma ki generation imwe gwita ki generation iria ingi. Democracy ikari uju, witaa ku, teka witaa ku gucinda aki, ni witaa ku kinya ugwe ucindwe. That's democracy. Thirikari ni ari nabo, indi ti untune bukonie handshake. Jea irari o kiri igita ria Jubilee, na twona uria irathithirie nthiguru ii. Na ningetaka kumwambia rais wetu Ruto asikubali mambo ya handshake. Shauri kama ni handshake tu itafanya ndio mambo ikomee, haitakuwa, itakuwa wakati wote mtu akipoteza kura yake atafanya maandamano. Maandamano sio kitu mzuri, na wanafaa wachukuliwe hatua. Wale wali incite wananchi wapelekwe kotini, kwani koti ni ya nini? Lakini tukianza kusema tufanye handshake, itakuwa basi, itakuwa ni mtindo kwamba mtu akipoteza kura anakuja kufanya handshake. Nontu buria bugwati mbaru ni Father Kaberia, uria augite maandamano jaja jakethirwa jatonyithia Kenya thinene inya inene nkuruki. Na nukwona already itunenkeretwe advisory ni America na UK, bakiuga ati antu bao bakeeja nthiguru yetu, which means ka tukathukia kinya uchumi nkuruki, na kinya ndola iu tukuuga no kegwitie igaitie kinya nkuruki. Kwou tumenye nthiguru yaakagwa ni ithiri na ukiri bwa antu bakethirwa bakigwatanaira. Na kinya ukethirwa batikugwatanira kisiasa, at least ibamenye nthiguru ii yetu twinthe. Amwe na bubu, mubunge wa North Imenti Rahim Daud akiaria na ambasari ki macukuru mwanya mwanya ciigie milioni 18, na augite nandi atongeria bonthe ba Azimio baria batongererie maandamano jathithika na inya winyangia bwa into mwanya mwanya ni baburi gwikirwa mpine. I think enough is enough. DPP pamoja na DCI na koti inafaa i-jail watu kadhaa for incitement. Wachana na mambo ya Mheshimiwa Raila akisema atapeleka watu ICC. Ni yeye ndio anafaa apelekwe ICC because maandamano ile ilifanyika Jumatatu ilikuwa ni kuharibu mali ya watu, kupoteza. Pamoja na IG Koome, wachukulia hao hatua, wakijaribu kukuja kwa barabara, wawekwe ndani. Watafute, hata sisi kama wale watu hawataki maandamano, tuwashike hawa, tufanye people's arrest. It is possible, citizens arrest, because hatutakubali Kenya yetu iharibiwe na watu wachache. Na itukuromba kinya mantu ja babati kuthingata mantu jau, jamenywe i bau bau bathithirie mantu jau na antu bombe kwa accountable, kenda acara iu cionthe irigwa, nontu butiumba gwita bukiunanga nyomba cia antu na kupora into na bukiuga i maandamano na buri. Otherwise, tukua very sad of what kiria turonere igoro. Iu tio njira igwita. Njira igwita ni antu gwitikiria guti na haja ya maandamano, itujenge uchumi bwetu, nontu butithungi at the moment. Na nandi kimako kia Rahim ni kiri atongeria bonthe ba Azimio baria bathuri. Na kama watu ya Azimio hawakubaliani na ile IEBC ilikuwa ya Chebukati, basi they need to resign, because hiyo IEBC ya Chebukati ndio ilitutangaza kama wajumbe, kama MCAs, kama senators, kama governors na women reps, kama hawakubaliani na hiyo mambo ya Chebukati, they should resign, because that is the only legal, reasonable thing to do. So tukuromba Mheshimiwa Right Honourable Raila Odinga na amenye nthiguru itiithagua na mwanki, iithagua na migambo. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.